Macam-macam buku ni pun ada cabaran dia juga. Menulis buku ni bukan senang. Saya mengambil masa, saya ingat dah 2 tahun sebab syarikat tu kan kena beratur kan. Nah tadi terus saya kata terima kasih Tuan Azam. Terima kagum sungguh tadi. Betapa banyak cabaran yang dipaksa memburu hidayah. So, sekarang kita beralih sebentar pada Puan Katriona untuk menyambung cerita setelah turning point Puan Katriona. Jadi setelah berlakunya aksiden yang Puan Katriona rasa merupakan satu petunjuk dari Allah SWT, apakah yang berlaku pula dalam hidup Puan Katriona? Okey, kita sambung balik daripada aksiden tadi ya. Semasa saya di hospital, saya pernah bertanyakan kepada pakar-pakar bedah saya ya, yang was in charge of me, that was taking care of me. Soalan saya yang pertama pada doktor saya masa tu, saya tanya, when will I walk again? Dan doktor tu tak boleh nak pandang mata saya. Dia sibuk-sibukkan diri cek bahagian kaki saya yang waktu itu patah ya, baru keluar daripada operation theatre. Kemudian dia kata, InsyaAllah mungkin in about 2 years time ya. Jadi saya diam. Saya fikir 2 years time daripada sekarang, kalau 2 years time daripada 2007, it will be 2009. Kemudian saya tanya dia, 2009, so I will be walking again, like walking lah, like walking saya buat macam tu sebab jari yang ni tak patah, jadi boleh buat gaya like walking lah doktor. Ni dia punya ni doktor, will I be walking or not? Itu saja saya nak tahu. Kalau tak boleh, tak boleh. Kalau boleh, boleh. I was ready to accept ya. Kemudian doktor kata, at this point of time, saya rasa dalam masa 2 tahun tu, you'll be on walking sticks, you'll be on crutches. So I was like, 2 tahun baru nak pakai tongkat, that's very bad ya. Kemudian saya tanya lagi, kalau saya berkahwin, boleh tak kalau saya mengandung ya, saya nak ada anak? Dan doktor kata, yang tu saya rasa possibility dia sangat tipis because you dah terhentak masa aksiden tu. Because aksiden tu, sewaktu aksiden tu saya tercampak keluar kereta ya, so saya terhentak, so mengikut kata doktor, possibility dia sangat-sangat tipis. Jadi saya dah terima ya, saya sudah pun reda dengan keadaan tu. Dan selepas saya balik ke kampung untuk rehabilitation, proses rehabilitasi, berehat di kampung, saya banyak dapat hadiah ya. Dan saya rasa sangat marah bila orang bagi hadiah masa tu, sebab saya tak faham kenapa saya yang sedang sakit ni diorang bagi kitab, bagi tafsir Quran, bagi buku-buku agama. And I was wondering, untuk apa sebenarnya menambahkan lagi sakit saya masa tu. Tapi Allah gerakkan hati, so one day saya buka satu buku, satu helaian ni yang mana became the point untuk saya berfikir masa tu ya. Saya belik-belik helaian tu, kemudian saya terbaca tentang satu sumpah manusia dengan Allah di alam rahim, alam roh, clever boy. Tak apa kan, clever boy. So, saya tak cakap dekat ni, saya cakap dekat tukang lapar. Tak pernah cakap dekat encik tu, malu start clever boy ya. Kemudian saya baca, dengarlah you anak cerita ni, elak lepas ni lah. Saya baca cerita tu dan saya rasa sangat sayu, sebab rupa-rupanya kita semua ni rupanya pernah bersumpah dengan Allah dulu dekat alam roh sebelum Allah hantar kita ke alam dunia. Yang memang termaktub dalam Al-Quran rupanya ya, where Allah pernah menyoal kita semua dulu. Allah tanya, alastu bi rabbikum,
kemudian menjawab semua makhluk-makhluk tu, termasuk saya, adik-adik, ya, puan-puan, tuan-tuan, ustaz, dan semua yang ada di dewan ini pada malam ini. Kita pernah menjawab kepada Allah. Kita jawab, qalu bala syahidna. Allah tanya tadi, benarkah aku ini Tuhan kamu? Ya, Allah Himself, am I your God? Kita jawab, benar ya Allah, aku bersaksi bahawa Engkau itu Tuhan kami. Allah redha, Allah hantar kita ke alam dunia, dan saya rasa sangat sayu bila saya baca petikan tu. Kemudian saya rasa tak senang duduk sebab saya seorang yang sangat berpegang janji dengan manusia, ya, dengan kawan-kawan, dengan ibu ayah. Tapi saya tak pernah pegang janji saya dengan Allah, dan saya tak pernah tahu pun tentang kewujudan janji manusia dengan Allah di alam roh. So that became the point where I started studying and reading, dan saya mula baca tafsir sebab dah diberi hadiah, ya, banyak-banyak. Rupanya itu semua Allah dah atur, ya, dah gerakkan hati orang bagi saya tafsir, bagi saya all the motivational Islamic books supaya saya boleh baca. Dan saya baca balik tafsir sebab saya dah tinggalkan Al-Quran sangat lama. Tadi saya cerita I grew up in Saudi Arabia, kan. Waktu itu alhamdulillah saya sangat mahir baca Quran walaupun masih anak-anak. And saya bercakap menggunakan bahasa Arab with the slang ataupun the lingo yang orang Arab pakai. Yang okay, macam kita contohlah, ya, kita cakap alhamdulillah, kan. Orang dekat Arab dia macam alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah macam tu. So I had that twang masa tu, dan saya boleh baca Quran begitu dulu, ya. Tapi janji Allah, if you forget, if you do not practice, if you live without it, then you akan hidup seperti mana keadaan you pada waktu itulah. So I became very rala dan susah nak baca, nak eja balik, in the beginning. Saya baca tafsir dan saya baca banyak surah-surah yang menggerakkan hati saya. Dan alhamdulillah saya dipertemukan dengan seorang lelaki, ya, menjadi suami saya. Dan nak dijadikan cerita, ya, Allah Ta'ala atur di mana saya akan mengandung bunting kelamin. Do you understand bunting kelamin? Yes, you do. Okay, meaning you get married and alhamdulillah you get rezeki straight away, kan? You hamil, you mengandung. Jadi masa tu saya tak boleh nak terima because it was a clash. Doktor kata saya tak boleh. Tapi sekarang saya tengah mengandung. Dan saya rasa itu adalah cara Allah nak bagi tahu pada saya yang Dialah Maha Kuasa. Listen to Him. So that was the second point. Saya cakap salah ke? Kenapa you kat situ? I tak cakap salah, ya, second point, kan? That was the second point. So, bila perut saya makin membesar hari ke hari, saya tengok dekat cermin tu, saya selalu rasa bukan tak happy, tapi confused because saya cukup yakin dengan apa yang doktor cakap. Dan dengan keadaan perut saya yang sedang membesar tu, pada masa itu saya tak tahu nak rasa happy ataupun, you know, I was just very confused. Dan apabila anak saya lahir, alhamdulillah everything selamat, ya, comel, apa semua. Tak apalah cakap anak saya comel, kan, tak cakap siapa nak cakap. Kemudian I'm sorry, I am like this actually, ada lakar-lakar dia sikit, kan. Kemudian bila anak saya dah lahir, saya rasa macam saya dahaga, sangat dahaga, saya kehausan. Saya nak mencari ilmu yang boleh menyuburkan hati saya. Because I've travelled around the world, alhamdulillah, ya. Sebab ibu dan ayah suka travelling, saya travel, saya suka membaca. Tapi saya nak rohani saya ni terisi. So saya daftarkan diri ke satu kursus motivasi, satu seminar yang diadakan di KL in 2010. Dan saya dan saya diperdengarkan salah satu surah yang sekarang ini surah favourite saya, which is surah Ar-Rahman. Di dalam surah itu, kalau tak silap saya, lebih kurang 88 kali, Ustaz, ya, ya, Allah tanya kita, yang maka di antara nikmat Tuhanmu yang mana satukah, ya, yang hendak kamu dustakan? Di antara nikmat Tuhanmu yang mana satukah yang hendak kamu dustakan? Saya dengar dan saya menangis sebab memang tak ada benda yang saya boleh dustakan. Saya tak boleh cakap tak best. Saya tak boleh nak nafikan kenikmatan yang Allah beri pada kita semua, because in every kesusahan ada nikmat dia, in every
keajaiban ataupun anugerah dia pun ada, ya, dia punya specialty. Dan saya dengar surah tu, saya rasa sangat-sangat sayu. And after that, saya mengikut kawan-kawan saya ke satu butik tudung, and that was the turning point, ya. Sebab diorang tengah cari-cari tudung, sahabat-sahabat saya memang dah bertudung, dan saya terpandang satu anak tudung yang sangat cantik, which diorang pakaikan dekat mannequin tu, dekat patung. Saya pakai, tengok depan cermin saja nak, just stairs macam tu. Dan kemudian masa tu saya rasa macam saya punya jantung ni like direntap, and I felt like a very sayu, sedih sebab punya sensation ini macam saya ni anak yatim piatu, yang dengar takbir raya di pagi Aidilfitri. They're laughing at me. Okay, you all dengar takbir raya sedih kan? Sayu. Siapa di sini anak yatim piatu? Anak yatim? Okay, everybody has parents here. But you do feel sayu when you dengar takbir Aidilfitri? Or do you go like, yes, this is it? Takkan lah, you know what I mean, right? Sayu sedih. So, you multiply that, you darabkan, it was very sedih lah. Dan saya rasa macam saat saya tu dah sampai, I knew it, dan saya teringat Ustaz pernah bagi tahu saya, orang-orang di mana Allah itu memberikan hidayah kepada mereka, hanya dia seorang saja yang tahu, ya. Orang lain tak boleh rasa, orang lain tak faham, orang lain tak tahu. And saya cukup yakin bahawa itu adalah hari saya, saat saya. Dan saya juga ingat nasihat Ustaz, dia kata bila Allah bagi hidayah, sambut, jangan tak sambut, because macam Brother Adam kata tadi, if you die, kalau mati, sayang keadaan kita. So I made the decision untuk berhijab pada keesokan harinya, sebab saya rasa sangat berterima kasih actually kepada Allah, because the person who I was before saya berhijab tu adalah seorang yang Allah tak perlu beri saya anugerah pun, ya. Kalau nak fikirkan tentang dosa-dosa saya, Allah tak perlu berikan kebahagiaan kepada saya, Allah tak perlu berikan anak-anak kepada saya, Allah tak perlu pertemukan saya dengan seorang lelaki yang sudi menjadikan saya seorang isteri. Sewaktu mana dia mengenali saya masih bertongkat dua. Can you believe that? Orang tengah bertongkat dua, tapi ada seorang lelaki yang memandang kepada gadis ini dan merasakan dialah yang paling sempurna. Bukan sebab saya sempurna, ya, sebab saya waktu itu separa cacat, tapi Allah yang meletakkan all the feelings inside of him, ya. So itu adalah saat saya nak berterima kasih kepada Allah, dan di mana saya rasa saya perlu untuk sujud kembali untuk mengatakan bahawa saya kembali sebagai hamba-Nya. Sebab dulu kita selalu cakap saya hamba Allah, saya hamba Allah. But are you truly a hamba? Do you actually sujud kepada Allah? Do you actually listen? Do you actually follow His way of life? Ya? Sebab dulu kalau diizinkan saya buka sedikit aib yang dulu sekadar untuk dijadikan perkongsian, ya, walaupun tidak minum arak, ya, walaupun tidak minum arak, tetapi saya tidak ada masalah untuk menyimpan arak di rumah sebagai hidangan kepada rakan-rakan yang nak minum arak sewaktu sampai ke rumah saya dulu. Ya, that was the sort of person I was, ya. Walaupun tidak minum arak, tetapi tidak ada masalah untuk menghidangkan jika sahabat yang datang itu mahu minum arak di rumah saya. So hidup dengan dosa begitu, saya tidak pernah rasa bahawa Allah itu perlu memberikan apa-apa kepada saya, ya. Tetapi Allah itu telah menjanjikan bahawa walaupun dosa kita ni seluas langit dan bumi, He will, ya, He will ampunkan dosa kita kalau kita taubat nasuha. Alhamdulillah. Can we stop there for now? Thank you very much, Mr. To pick up on a few things, I guess the first thing is, and I think this is quite common to a lot of our experience. Looking back
apa yang Puan Ketana rasa merupakan kekangan dalam hidup Puan Ketana yang made you jauh daripada Allah SWT? Was there something in the surroundings? Was there something in the people around you? Actually ramai orang yang tanya ya, kenapa saya boleh hidup sebagai somebody begitu yang Islam pada nama, tidak kepada tingkah laku ya. I could never answer them because saya tak tahu nak jawab apa, because I came from a good background, alhamdulillah ya. My mother is someone who is very particular about Islam, and ayah saya walaupun seorang mu'alaf, but he prayed 5 times a day without fail. Dia puasa 30 hari without fail. He was a perfect example ya. Tetapi saya apabila kembali belajar Al-Quran, saya terpaksa menggunakan ataupun meminjam kata-kata di mana iblis itu pernah berjanji kepada Allah ya, di hadapan Allah, bahawa dia akan menyesatkan seluruh anak Adam ya, seluruh anak Adam yang tidak patuh kepada Allah sampai hari akhir, sampai akhirat, sampai sampai akhirat lah, sampai the end of the world. Jadi saya kira saya mungkin salah satu daripada orang yang berjaya iblis sesatkan pada satu masa, because saya tak ada arah untuk saya nak tunjuk silap ibu, tidak sama sekali. Ibu hantar saya ke sekolah agama, and I came from an Arab school actually kan. Saya pernah, pada yang dari Kota Baru, saya pernah bersekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Naimil Banat. So, tak adalah tepuk, tak adalah tepuk, bukan. Cuma nak kongsi, I came from that background actually sangat strong. Tetapi saya kira it was iblis himself, dan saya mengizinkan setiap kali hasutan datang, saya berjaya dilonglaikan oleh iblis, dan saya rasa tak ada masalah dengan apa-apa saja. Dan masa tu saya hidup dengan motto di mana ramai anak remaja sadly pakai, which life is short, enjoy it. Ya, ramai orang hidup begitu sampai sekarang, life is short, enjoy it. Dan sampai sekarang pun saya selalu dengar, I still hear people saying it, tapi saya kata true, life is short, enjoy it, tapi enjoy it the correct way. Thank you, Puan. I think taking it from there, this is, I think, satu soalan yang applies to both of panelists, Adam and Puan Ketana. Macam mana, dia susahlah nak kata sebab hidayah tu milik Allah SWT, tapi ramai, myself included, ramai golongan muda dan belia, you know that something is wrong, something is not right with your life, tapi kita float along, perubahan tu tak datang. How do you go from that? Is there anything that kita boleh buat untuk encourage perubahan dalam kehidupan, untuk bukakan hati? Sebab in the case of Adam, for example, your heart was open, hati terbuka untuk memulakan kajian. You had an open mind, and berkat hidayah Allah SWT, you found stuff. So bagaimana kita sebagai manusia nak bukakan hati untuk menerima perubahan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perubahan yang boleh dilakukan, saya kongsikan
saya sharing tentang perubahan tentang apa ni? Perubahan terhadap orang bukan Islam dan menurut agama Islam. Saya kongsikan tentang poin itu, iaitu topik dia ada dakwah, bagaimana kita nak dakwah kepada orang bukan Islam untuk memeluk agama Islam. Dan selama 6 tahun ini saya dapati banyak masyarakat mereka mendakwah Islam kepada orang bukan Islam dengan cara yang salah, iaitu mereka dakwah dengan fiqh first, tapi bukan akidah first. So menyebabkan orang tu akan lari jauh daripada Islam. Sebagai contoh, ada yang dah standby nak masuk Islam tapi ditakut-takutkan oleh orang Islam. Contoh macam lelaki kan, yang nak masuk Islam, orang Islam kan takutkan dia kena sunat ke apa, terus dia tak nak masuk Islam. Sebab takutkan tu kan sebab dia dakwah dengan fiqh. Dan bagi pihak bagi lelaki dan perempuan sama juga yang nak masuk Islam, yang bukan Islam nak masuk Islam, contoh tak kisah lelaki ke perempuan, sama juga orang Islam menakutkan mereka. Betul ke apa ni nak masuk Islam, dia akan cakap solat tak boleh tinggal di bawah tu, puasa penuh. Orang tu pun takut nak masuk Islam. Dia kata Islam bukan agama yang main-main, macam tu kan. Tapi sebenarnya itu cara salah, sebab dia bukan dakwah dengan fiqh tu. Sepatutnya orang nak masuk Islam tu kita kena bawa dia ke ustaz, ataupun dia sendiri pun boleh mencari saksi untuk menafalkan kalimah syahadah first. Lepas tu bimbing akidah tu, apa itu Islam, dan kepercayaan tentang Islam, contohnya dukun Islam, dukun iman kan. Iman ada 6. So sebab tu benda-benda macam tu yang kita harus mengajar kepada orang yang nak masuk Islam kan. Bila kita dakwah dengan fiqh kan, orang akan jauh daripada Islam. Itu sebagai contohnya, Al-Quran diturunkan di Mekah kan, dalam bentuk akidah. Selama berapa tahun? 13 tahun di Mekah, bentuk akidah. Dan selepas tu baru Quran turun di, kan Quran, ayat Quran tu diturunkan di Madinah kan. Madinah selama 10 tahun dalam bentuk fiqh. Untuk yang nak masuk Islam. Dan bagi yang orang yang masih membuat kajian tentang agama, dia belum bersedia lagi nak masuk Islam. Sama juga kita dakwah dengan akidah, mana buat perbandingan agama untuk dia, untuk apa ni, membantu dia dapat kebenaran Islam tu, iaitu keislahan Tuhan, keislahan Allah kan. Dia tidak mempunyai anak dan tidak dibanakan, contohnya tu, dan kebenaran dalam ayat Quran tu kan. Itu cara dia lah, dan bukan menakutkan dia dengan apa ni, ada sembahyang 500, apa ni, puasa penuh, dan orang Islam itu akan jauh dari Islam. Ada yang menakutkan kena tukar nama kan. Sebenarnya nama tak perlu tukar pun, dia cuma tukar agama je kan. Contohnya macam tu lah. Itu dari segi ni orang Islam. Dan dari segi orang Islam pun,
yang dia tak ikut cara Islam, kan, daripada dia tak ikut cara Islam, macam mana kita nak membantu dia membuat perubahan ke arah Islam. Macam yang disebut oleh tadi sister apa ni, Katrina kan, tuan. Sama juga kita kena dakwah dengan akidah bukan fiqh. Sebab bila kita dakwah dengan fiqh, jangan rasa Islam ni berat, kena solat 5 waktu dan sebagainya, macam-macam hukum. Bukan hari ni orang Islam dia membahaskan apa ni hukum halal dan haram dan apa ni macam-macam lah. Apa ni hukum tentang apa ni harus ataupun berbagai hukum lah yang menakutkan. Jika kita build akidah kita, bina akidah pada orang Islam, dia sendiri dia nampak kebenaran Islam tu, dia sendiri akan mempraktiskan cara Islam tu. Sebab dia jumpa kebenaran tu, dia akan mempraktiskan cara Islam tu dengan rela hati, dengan ikhlas hati, macam yang diceritakan tadi sister Katrina tadi tu. Macam mana dia jumpa kebenaran Islam dalam kitab Al-Quran tu, sampai dia sendiri boleh berubah ke cara Islam. Ini cara dia. Keyword dia, kesimpulan dia, keyword adalah menyampaikan akidah first. Biar akidah dah mantap, kita baru bimbing dia ke mempraktikkan cara-cara Islam, iaitu solat 5 waktu, zakat, bayar zakat, ini puasa, menunaikan haji, membaca Quran dan sebagainya lah. Dia akan rasa lebih senang. Terima kasih. Gimana dong? Puan Katrina, kalau ada soalan. Saya juga selalu dapat soalan daripada kenalan ataupun some people just contact me on Facebook actually ya, untuk bertanya macam mana dia nak kuatkan hati tentang Islam juga, sedangkan lahirnya Islam, hidupnya Islam, dibesarkan dengan Islam, tetapi went through something that I went through jugalah ya, maknanya tak selesa dengan cara hidup macam tu in the beginning. Tetapi cara saya rasa untuk kembali ataupun untuk memperkuatkan diri dengan agama kita, dengan Islam, adalah untuk kita wake up in the morning dan force ourselves untuk buka tafsir, because kita mungkin tak faham baca Al-Quran, ataupun ada any of you yang memang faham bila you baca Al-Quran? Faham? Tak ramai, right? Tak ramai dalam dewan ni, tak ramai. Saya cukup yakin tak ramai yang bila baca Quran itu faham segala-galanya. Jadi baca tafsir, because Al-Quran adalah segala yang diturunkan oleh Allah, ditinggalkan untuk kita untuk menjalani hari-hari kita sebagai hamba-Nya sampai ke hari akhir. You will find the truth in the Quran. Dan selain daripada itu, you have to force yourselves untuk cari sahabat-sahabat yang baik. When you are amongst rakan-rakan yang suka lipat-lipat, you akan lipat-lipat juga. Walaupun you tell yourself, saya akan dapat good grades bila saya balik ke dorm nanti, saya akan study. Tapi kalau kawan baik kita melipat, kita akan terlepak sama, you know. Dan kalau you kawan dengan orang yang minum arak contohnya, mungkin you tak minum, you hidangkan, like what I went through. So kawan-kawan adalah kumpulan yang paling penting yang akan bentukkan kita ya. And kalau kita dah bekerja besok-besok, kalau you lepak dengan orang yang suka minum teh tarik roti canai pukul 3 pagi, you would be like that as well. So ubahkan kita punya surrounding and kembali kepada agama. Read the Quran so that hati kita akan kuat, insyaAllah. Terima kasih Pak Ketua. Now that you mentioned sahabat, actually one thing that I would like to ask is, Brother Adam cakap tentang your friend Muhammad Afiq, who played such a huge role in your journey towards Islam.
adakah keluarga Fiona pun ada sahabat yang sebegitu ataupun for that matter your family yang once the initial hidayah sudah datang, dia pun membantu. Dan for both of you, sebab I'm sure in this hall ramai juga yang ada keinginan untuk membantu sahabat-sahabat mereka sendiri. What would your advice be untuk seseorang yang melihat seorang sahabat yang hendak datang ke Islam, dan macam mana kita sebagai seorang sahabat boleh membantu dalam cara yang paling efektif dan berhikmah? Saya tak ada sahabat yang boleh berdebat tentang kajian-kajian seperti saudara Muhammad Afiq, ya. Sahabat saya daripada awal lagi adalah ibu saya. At one time dialah musuh saya, so to say, sebab dia adalah orang yang cukup tak senang ya bila saya balik kampung pakai seluar jeans, dia pakai pakaian yang dulu-dulu lah kan. Dia selalu macam sampai at one time tu tak suka tengok muka saya at the airport. Jadi saya pernah rasa tak payahlah balik kampung kalau mak kita buat muka macam ni ya. Sebab masa tu betapa kita naif, tak faham ya apa perasaan seorang ibu. So ibu saya seorang sahabat, dan bahkan the day yang saya rasa saya dapat hidayah ataupun panggilan daripada Allah, saya balik malam tu dan saya telefon ibu saya bagi tahu saya punya dilema ya, nak pakai tudung but I'm not sure because I'm working. Kita ada diskriminasi sikit in the industry ya, bila start bertudung dan sebagainya. And she was the one yang cakap pada saya, pakai sebab itu Allah suruh, and rezeki itu semua Allah yang akan aturkan, and it doesn't matter how you think it's difficult, tapi it will all go back to Allah.